Majita, sancokola apha bafethu. Se-Kaizer Chiefs kuthiwa izosayina, ifumene or ibone itargeta the new Tinashe Nengomashe okanye the new Willard Salt and Pepper Katsande. Ya, kuthiwa i-Chiefs ithole iplay njalo and seyitargeta yona, ifuna usayina yona from i-source e-reliable, so se-grand. Senzela uye apha kuthina kule channel, majita, bone asixhumeli incoko neendaba ezi-obvious, bone ezileqwayo apha, ezitsityelwayo apha phandle ngoku about transfer news, understand? So yeah, se yona way ndibonayo khe ngathi bone singamajita ngasifuna uncokola ngayo thina apha. Yeah, se player i-Chiefs ekuthiwa ingathi is the new Tinashe, Mr 90 minutes no mistake, Nengomashe okanye the new Willard Salt and Pepper Katsande, xhomeke uba sewena uthanda uphi kubo bayi-two. Kuthiwa ya Chiefs ithole iplayer enjalo and ibhizi ngoku tuning moves, as like zonke iiteam boss busy tuning moves ngokubone. Njengoba thina sibhizi sihleli bokhe ngathi siyagodola lapha phandle, i-team managers, i-agents, i-club owners, like sezona ziyabila zona, like sezibhizi, pressure i-on for uba kusekuthola ii-players, yabo. In i-Kaizer Chiefs, I'm sure it's like yenye yazo iteam ekuseyibone ngoku iphefumla nzima, itsala nzima ngo, yabo, because ngapha ise-Pirates sign players, ngapha i-Sundowns sign players. So yeah, before singene apha sithethe ngale player ndithetha ngayo, if eqala udibana le channel, le content we senzayo apha, majita, ucofe usubscribe, ungalibali ucofe usubscribe khona indawo ezantsi ebhale subscribe. Ungalahli, ungalali jo, ucofe subscribe pha, uzothola ii-videos. So ngubani le new Katsande okanye the new Tinashe Ngomashe? Midfielder, central midfielder le, uTatenda Tavengwa, Tatenda Tavengwa. And then yeah, if uyazazi i-languages, uyakwazi amagama is in terms of okay, isuka phi, African continent, xa usiva igama lithi Tatenda, suppose uba okay, uyazithola uba okay, mjita noba isuka phi le player, mjita eZimbabwe. So igama likaTatenda ufike nejambisi uba okay, ligama lishona, so mjita naye waseZimbabwe. So click click, one point aba okay, mjita is the new Nengomashe okanye the new Katsande, bona mjita Tatenda Tavengwa waseZimbabwe. And then number two, umjita udlala as a number six again, ting ting, Katsande Nengomashe. Oqala kuse okay, before siqhubekeke sithethe ngale profile le player, ii-players azifani, bona ayikho iplayer edlala njengenye iplayer. So umjita of course se-unique, different, but ke asinokwazi ukwenza ngathi sisiboni ilanduza ilawo similarities, bone se ba okay, umjita waseZim, udlala as a number 6, so bone obviously sizowenza similarities, bone asukwenze ngathi siyibone lo way. Bona we xa uhambe esenta okanye emall, ubone umuntu wawufunda naye okanye wawuphangela naye, and then se wenziwe idomi, wenze ngathi awumboni, bengathi ujonga kude, wenze ngathi awumboni, like bone wenjalo, asukwenze ngathi asimboni lo muntu uba isengaseZimbabwe nadlala number 6. So samcompare, usimilar to uKatsande okanye ulawe Tinashe Nengomashe or even the new Ezra Nyandoro PSL, understand, okanye the new Elbert Dinya PSL, understand? So Manchester Zimbabwe ayidlala iposition, Manchester Zimbabwe Jobob ayidlala iposition ingathi si-specialist, because kuseyibona ibona le position kuseyidinga amajita abo. Okay, ajonga njengezinye ii-players zizodlala ebaleni, yona izokuphangela le apha ebaleni, understand? Izocheba ingca le apha qha, icheba nge-dogs. So yeah, kuse uTavengwa majita udlala ntoni? Udlala iVenda Football Academy, udlala ke lower division, i-Motsepe Championship, Motsepe Foundation Championship, MFC, also known as i-National First Division. Mjita bedlala phaa, ebe-regular phaa. Unangaphi na 25, central midfielder, umde, understand, sene physical, ne-muscles umjita, and then at the same time ungacefana uslow, ufast, uquick umjita. Ngicingisa ulantuza, yeah, in terms of ilawo i-physique kamjita, way different to Tinashe plus nolaweni uKatsande. Umjita is more similar to, okay, uNyandoro is too heavy, more similar maybe to ulantuza le edlala iPirate, yadlala eFrance ngoku. Bhoza yam ulawe uMarshall, uNyasha Munetsi, Nyasha Marshall Munetsi. So umjita yanga ba similar to like bone kuse physique, like bone heavy and kuse physical, muscles, but quick, you understand, midfielder. So yeah, Chiefs twice say target a player and say source reliable ekuthiwa nguDayide ngibani umjita uThiyani Mabasa, a reporter experienced for iminyaka emininzi, more than 15 years, close to 20 years in the game umjita. So une-contacts Kaizer Chiefs, like Orlando Pirates, like everywhere umjita, all over the country. So se-reliable uThiyani Mabasa uthi Kaizer Chiefs itargeta le mjita uTatenda Tavengwa. Ayiyodwa iChiefs efuna le player, neChippa United twice seyijongile le player, nediding I think Sekhukhune United ijongile le player. But in terms of a profile, Kaizer Chiefs, if it's expected for uba okay say Chiefs might win le race, I think the Swallows emfuna umjita, unless ba okay mhlawumbe let's say player ifunwa yi-Sundowns ne-Pirates ne-Kaizer Chiefs, then ke ngoku iyajonga hey Chiefs aziva grand because yeah. But ke xa i-Chiefs seyicompete ne-Swallows ne-Chippa neSekhukhune, suppose uba iyayiwina lo race, imsayine umjita. Sizobona, siyazi, understand. But yeah, kuse noTinashe, not Tinashe, I'm sorry, Willard Katsane bekawu-commenta ngaleyo yapha ezindabeni. Ngike ndidibane ne-comment yakhe umjita, okay, yeah, kuse iplayer igrand umjita, but kuse umjita ya kuse hopefully ngayi Kaizer Chiefs and encourage my Kaizer Chiefs ayo create a legacy yakhe yena umjita, yabo. Yena uTinashe wayi-create legacy yakhe, naye umjita uKatsane wayi-create legacy yakhe. Umjita nika if efumana opportunity, mathole opportunity bayise ayowenza igama lakhe by Kaizer Chiefs. So yeah, Tatenda Tavengwa ke ngoku sawubona uba i-Kaizer Chiefs izamthola na kanye umsayine umjita. Otherwise nina amajita, nibona njani le player for uba Kaizer Chiefs ithole umjita waseZimbabwe kuthiwa nguTatenda Tavengwa, bone the new Nengomasha or the new Katsande, understand? Okanye if ifan ye-Pirates is the new Edbedinia, yabo. If we play Sundowns okanye the new Mtawali, okanye ifan ye-Celtic is the new John Maduka, understand? Amajita ngathi seMalawi seyadlala position, bone heavy. So yeah, Kaizer Chiefs sayibona. I think Charles Yohane wadlala iposition iyi-1 umjita wentswembu, naye uCharles ungazodlala. So yeah, amajita ayadlala le position, hayi kancane. Yeah, amajita bendike ndibona umjita kanye nike nava izindaba, uTatenda Tavengwa, but ke ufuna nezinye iiteam and Kaizer Chiefs nayo ayijonganga yena qha for the number 6 position. Kuthiwa okay ifuna noSibongiseni Mthethwa kwiStellenbosch, iyamfuna nolaweni because bone xa uyiteam funeke if ufuna iplayer for the position afuneka utarget iplayer one because usenongayitholi, you understand? Funeke ukwazi uba okay une-target eziyi-3 for the position eyi-1, so uTavengwa enye yazo. Maybe Chiefs ngasana even two defensive midfielders, asiyazi, you understand? Yazi ifan ezininzi bayi ya sifuna uMthethwa, you understand? Sifuna uSibongiseni Mthethwa Stellenbosch, why not two players? Abanye amajita afuna uJali, yabo. So enye yezi players qha iChiefs asana at least one, if not two, at least two new central midfielders, abantu abadlala as number 6, izitixo, you understand? Amaqhaga pha number 6, because uyahamba unange semkile, akahambi uCole Alexander uyavaya, so Chiefs amnange sayine unumber 6 oyi-1. Otherwise ziyaTatenda Tavengwa, the new Tinashe Nengomashe, Mr 90 minutes no mistake, okanye uSalt and Pepper, yabo, Katsande omtsha kuthiwa Chiefs imjongile Tatenda Tavengwa. Cinga ntoni majita? Masincola apha e-comments zaloyo apha kule channel thina. Bona sithethe ngeways obvious, bone ezinye ii-channel ezibhizi zazileqa, zinqola ngazo apha ku-YouTube, okanye sethethe iwe engekhoyo baye kusewubani usayiniwe Kaizer Chiefs new signing, kodwa kuseka confirm wenjalo. Senzile uwe apha kule channel thina majita, bona sithetha ngeway ezi-facts and sesinokwenzeka and theni zizakwenzeka, yabo, and if asenzekanga theni zingenzekanga, bone. It's more like bone i-reasoning nje, bone senza lo way thina apha bafethu. If eqala udibana le channel, le content injena, cofa subscribe, ungalali, ungalahli jo. Khona ezantsi indawo ebhale subscribe, ungacofa phaya indawo ebhale subscribe apha ezantsi, uzawuthola ii-videos motsha bafethu.